Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa npom tej tshua sawv daws, ntawm no kuv npawg Lwm Xeem Xyooj. Thaum lub 7 hli ntuj hnub tim 13 2024 tas los no peb mus hais lus rau pab tham Ntxoov Tswb Thoj nyob rau nroog Sacramento. Tom qab ntawd sawv daws xav kom kuv muab cov lus mus hais lus rau pab tham Ntxoov Tswb coj los tso rau tom rau sawv daws tau tuaj mloog tau kawm thiab paub txog lawv tsev neeg li keeb kwm. Yog li no hnub no kuv muab coj los tso rau tom YouTube rau peb sawv daws tau mloog tau kawm. Yog li ntawd thov caw peb tsoom txiv kwv tij neej tsa sawv daws nej cov uas yuav mloog soj qab mloog tau txuas ntxiv tom ntej. Ntawm no kuv npawg Lwm Xeem Xyooj uas yog pab tham qub ruaj rog huas nab tshaj tawj nyob rau pem Yus Npas thiab nrog rau kuv cov qub ruaj rog tau tuaj nyob rau ntawm no. Ua ntej no thov hwm txog rau ib tsoom nom tsoom tswv, ib tsoom pab tham koom haum, hwm txog rau ib tsoom kev neej kev tsav kev txheeb kev ze tuaj deb tuaj ze tuaj txhawb nqa peb tus tub Ntxoov Tswb lub ntees tseg ntwb puab tom ncej txawb. Luag hais tias tsis tsaus ntuj ces tsis pom kev nruab qaig hli. Hnub no peb tsev xeem Thoj tau raug txoj kev nyuaj siab kev ntxhov plawv vim yog los ntawm peb tus tub Ntxoov Tswb nws tau taug txoj kev mus qhua mus tsis rov qab los lawm, yuav vam khom kev neej kev tsav kev txheeb kev ze tuaj nrog txhawb nrog ris. Luag tias tsis tsaus ntuj ces tsis pom hnub qub nras. Hnub no peb tsev xeem Thoj tau raug txoj kev nyuaj siab ntxhov plawv vim yog los ntawm peb tus tub Ntxoov Tswb uas nws tau taug txoj kev mus qhua mus tsis rov qab los lawm, yuav vam khom kev neej kev tsav kev txheeb kev ze tuaj nrog txhawb nrog nqa. Hnub no peb tuaj sawv nej txiv cev, hais nej txiv li keeb kwm. Muaj keeb kwm ntau yam yuav tham thiab yuav qhia rau peb ib tsoom xeeb leej xeeb ntxwv ib tsoom tub ki sawv daws tau paub tau hnov, tab sis vim sij hawm tsawg lawm yuav muab txiav kom ntau li ntau es yuav hais qhov me ntsis tseem ceeb rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws tau hnov tau mloog xwb. Muaj lub ntuj thiaj muaj lub teb, muaj tsob ntoo thiaj muaj cov ceg, thiaj muaj cov nplooj muaj cov txiv. Ib tsob ntoo txi txiv ces txiv poob tsis deb ntawm hauv paus ntoo. Yog li no hnub no kuv coj peb mus tham txog Ntxoov Tswb thiab Ntxoov Tswb txiv tsev neeg nyob rau ntuj qub qab. Nyob rau xyoo 1966, Ntxoov Tswb txiv uas yog Txhiaj Suav Thoj tau raug xaiv los mus ua nais npab lossis mus pauv toj xeem Nom Suav tus nais npab. Ces tom qab muab Txhiaj Suav los mus ua nais npab lawm mam li raug xaiv toj xeem Nom Suav mus ua toj xeem nyob rau ntuj qub qab. Nyob rau lub caij ntawd nais npab thiab toj xeem tes hauj lwm yog sau tub rog los mus tiv thaiv lub teb lub chaw, tiv thaiv tsov rog kom poj niam me nyuam tau ua noj ua haus. Nyob rau xyoo 1964, Tswv Nrua uas yog Txhiaj Suav tus kwv, nws tau ua tub rog tiv thaiv koom sam. Nws mus ua tsov rog tom Niam Nab lossis mus tua Yab Laj. Lawv tua raug nws, tab sis nws kuj tsis tuag, nws npua mob tis tuaj txog rau teb chaws no. Tsis tas li ntawd, nyob rau xyoo 1966, Zeb Thoj uas yog Txhiaj Suav tus kwv kuj tau raug Yab Laj tua tuag tom hav zoov, lawv muab tsis tau rov qab los ua qeej ua nruag lossis ua kab li kev cai. Yog li no txhais tau tias lawv yim neeg uas yog Txhiaj Suav Thoj uas yog Ntxoov Tswb txiv thiab Ntxoov Tswb ob tug txiv ntxawm tau taug txoj kev mus ua tsov ua rog, ib tug rov qab los txog tsev, tab sis ib tug los tsis txog tsev, nws tau ploj tuag nyob rau hav zoov hav tsuag lawm. Nyob rau lub caij ntawd kev ua tsov ua rog nyob rau teb chaws Los Tsuas tsis yooj yim. Peb cov tau ploj tuag los ntawm ua tsov ua rog 35 phav leej, ho cov ploj tuag es muab tsis tau los ua kab li kev cai tau ploj twj ywm lawm ib yam li tus Zeb Thoj no yog 11 phav leej, ces xam tag nrho peb Hmoob ntsuj tsov rog tau ploj tuag lawm 46 phav leej nyob rau lub caij ntawd. Dhau li ntawd, kev ua tsov ua rog nyob rau lub teb chaws Los Tsuas los mus rau xyoo 1967, 68, 69 ntawd tsov rog loj ua rau sawv daws noj tsis tau nyob tsis tau. Los txog rau xyoo 1975 ntawd, Txhiaj Suav thiaj li tau coj tsev neeg thiab poj niam tub se tuaj mus ua neeg thoj nam tawg rog nyob rau Xauv Tuam Thaib teb. Lub xum Xauv Tuam Thaib teb no sawv daws tuaj nyob ywj pheej, tuaj nyob ywj pheej lawv tsis xov xov hlua pov, kev nrhiav noj nrhiav haus tau yooj yim, thiab sawv daws tsis muaj phum npab toj xeem, muaj nom muaj tswv ib yam li nyob teb chaws Los Tsuas. Laj mej pej xeem kev nrhiav noj nrhiav haus los kuj tau yooj yim. Yog li no, kev kawm ntaub kawm ntawv ntawm tej me tub me nyuam los kawm tau yooj yim. Yog li no Ntxoov Tswb thiaj li tuaj kawm hauv paus ntawv Akiv thiab hauv paus ntawv Thaib nyob rau xoom xauv tuam ib nyuag ntu 75 mus txog rau 81. Txhiaj Suav thiaj li tau coj Ntxoov Tswb thiab poj niam me nyuam thiab nrog rau cov kwv tij laj mej pej xeem sawv daws tuaj tsim lub neej tshiab nyob rau teb chaws Amelikas. Thaum tuaj txog rau teb chaws Amelikas lawm, sawv daws tuaj khwv noj khwv haus, thiab Ntxoov Tswb lawv cov me nyuam tuaj kawm ntaub kawm ntawv yam xyiv fab hlo, vim tsis muaj tsov muaj rog, sawv daws rau siab kawm ntaub kawm ntawv. Tab sis nyob rau xyoo 1998 mus rau xyoo 99 ntawd, nyob rau teb chaws Amelikas no raug txiav nyiaj los ntawm tej laus tej niam tej txiv uas tuaj noj cov nyiaj poob teb chaws tas lawm, ces yuav raug txiav nyiaj. Ces los mus txog rau xyoo 2020 ntawd, luag tsoom fwv thiaj li pom tau hais tias yog tias tsis tsim muaj tsab cai los mus rau cov niam txiv pej xeem Hmoob los mus kawm ua xam xaj thiab tsis muaj tsab cai los mus ua yooj yim rau kom sawv daws xam xaj tau yooj yim, ces sawv daws yuav tsis tau noj tsis tau haus, yuav ua rau sawv daws ua lub neej nyob rau teb chaws no yuav tshaib plab, vim sawv daws tsis paub lus, nrhiav tsis tau hauj lwm ua. Cov hluas ces tab tom kawm ntaub kawm ntawv, nyob li Ntxoov Tswb lawv cov me nyuam tab tom kawm ntaub kawm ntawv. Yog lawv txiav nyiaj ces me nyuam los kawm ntaub kawm ntawv tsis tau, cov laus los yuav tsis tau noj tsis tau haus. Yog li no luag tsoom fwv nyob rau teb chaws no luag thiaj li tau tsim muaj tsab cai HR 371, Public Law 106207, kom muaj tsab cai los mus rau sawv daws xam xaj tau yooj yim. Thaum sawv daws tau tsab cai no los mus xam xaj lawm, lawv muab 100 nqi kev cai ntawd txiav tawm 75 nqe mus tseg 25 nqe rau sawv daws xam xaj kom tau yooj yim, ua rau sawv daws thiaj li muaj cai rov qab nrog luag tau noj tau haus, tau nyiaj food stamp. Cov raug txiav nyiaj laus los lawv xa nyiaj laus rov qab tuaj, ho cov noj nyiaj welfare los lawv xa nyiaj welfare rov qab tuaj, ua rau tej me tub me nyuam thiaj li qab siab mus kawm ntaub kawm ntawv. Ntxoov Tswb thiaj li mob siab kub lug mus kawm ntaub kawm ntawv, vim luag phaj muaj tsab cai los mus rau sawv daws nrhiav tau noj tau haus, luag thiaj li muaj feem xyuam pub cov tub cov kiv, cov tub cov ntxhais mus kawm ntaub kawm ntawv kom kawm muaj kev txawj kev ntse. Yog li no Ntxoov Tswb thiaj li tau kawm ntaub kawm ntawv txawj, kawm muaj major los mus ua kaus hniav. Ntxoov Tswb thiaj li dhau los mus ua ib tug tub txawj tub ntse, los mus ua kaus hniav. Tom qab nws tau qhov major ua kaus hniav lawm, nws thiaj li los mus pab neej pab tsav, pab kwv pab tij, pab haiv neeg Hmoob kom muaj koom haum. Yog li no, Tub Txawj Pov thiab nrog rau Ntxoov Tswb lawv cov hluas uas lawv kawm muaj kev txawj kev ntse tim xoom xov tuam tuaj, lawv thiaj li xav lawm hais tias peb cov tub txawj tub ntse uas chiv peev kawm kev txawj kev ntse tim lub xoom xov tuam tuaj, muaj feem yuav tsum tau tsim ib phau ntawv kom muaj keeb kwm zoo sau txog tej laus tej txoj lw uas khiav qaum teb rau qab teb, kom muaj zoo keeb kwm coj los rau tej me tub me nyuam tej xeeb ntxwv tau qog tau kawm tau paub txog niam thiab txiv txoj lw uas pus tej me tub me nyuam dhau qaum teb dhau qab teb, coj tej me tub me nyuam dhau qab teb tuaj txog rau teb chaws vam meej. Yog li no, lawv thiaj li tsim muaj phau ntawv keeb kwm xoom xov tuam. Yog li no los mus txog rau xyoo 2016, thaum lub 12 hlis ntuj hnub tim 27, Tsom Pov Lauj lossis Tub Ceeb Lauj thiab nrog rau Ntxoov Tswb thiab lawv cov tub txawj tub ntse thiaj li tsim muaj ib hnub los mus ua xov tuam reunion. Hnub ntawd lawv thiaj li caw peb cov Hmoob tuaj xoom xov tuam tuaj, tsis hais cov tuaj rau teb chaws no, teb chaws Fab Kis, teb chaws Canada, Australia, qhov txhia chaw tuaj tag nrho tib si, thiab nrog rau peb cov huas naj xum nyob rau tim Thaib teb, xab tib mus rau lwm tus cov uas ib txwm saib Hmoob nyob rau Xoom Ntxhov Tuam tuaj koom nyob rau hnub tim 27 lub 12 hlis ntuj 2016. Hnub ntawd cov neeg tuaj koom lub Xoom Ntxhov Tuam coob txog 1000 tawm leej nyob rau hnub ntawd. Xoom Ntxhov Tuam txoj kev tawg tsov tawg rog uas neeg thoj nam tuaj nyob rau Xoom Ntxhov Tuam kawm muaj kev txawj kev ntse, coob leej ntau tus dhau los ua tub txawg tub ntse, coob leej ntau tus dhau los ua xib hwb, doctor, lawyer. Yog li no, tsim nyog sawv daws yuav tau qhuas thiab sawv daws tau qhia rau neeg ntiaj teb paub thiab pom hais tias lub Xoom Ntxhov Tuam uas peb nyob tsis xov xov luag pos, nyob ywj pheej li yus teb yus chaw, nyob muaj nom muaj tswv, muaj phum npab toj xeem ib yam li yus teb yus chaw. Yog li no thov qhuas peb cov hluas txoj kev txawj kev ntse. Nram kawg no, thov hais rau peb cov tub cov kiv uas yog Ntxoov Tswb cov me nyuam hais tias, nej yawg yog ib leej yawg uas zoo, nej yawg yog yawg Txhiaj Suav, ho nej txiv yog Ntxoov Tswb. Nej yawg thiaj li tau coj nej txiv uas yog Ntxoov Tswb thiab nrog rau lwm leej lwm tus, nej cov av nkaus txhua leej txhua tus tuaj txog teb chaws no tuaj kawm muaj kev txawj kev ntse, thiab thiaj li muaj nej yog nej yawg li kev xeeb leej xeeb ntxwv. Yog li no, nco ntsoov hais tias tshuav ib txoj hauj lwm uas yuav muab coj nej cov tub me nyuam khaws cia, uas yog nej yawg Txhiaj Suav thiab nej yawg Tswv Nruas thiab nej yawg Zeb peb tug ua tsov ua rog nyob rau teb chaws Los Tsuas. Nej yawg Txhiaj Suav yog nais npab, nej yawg Tswv Nruas yog ua tub rog, ho nej yawg Zeb yog ua tub rog puav leej muaj txiaj ntsig nyob rau ntawm peb tsab cai uas kuv yuav muab cob rau nej, yuav teev yuav hawm lawm tom ntej, yog nej li qub txeeg qub teg los ntawm nej niam nej txiv nej pog nej yawg. Nyob rau ntawm xyoo 1961 txog 75, ntsuj tsov rog Viaj Nam ntawd yog koj kuv peb txhua leej txhua tus li ntiag tug nyias yuav tsum khaws nyias li keeb kwm cia. Hnub qab nram ntsis nej thiaj li muaj feem nrog luag sib tw ua nom ua tswv kawm muaj kev txawj kev ntse. Nyob rau ntawm tsab ib yog Assembly 175, chapter 125, yog cog daim txiag zeb ua peb Hmoob li teej tug uas Hmoob Amelikas Veteran Memorial Day. Nyob rau ntawm tsab ob ACR 182 chapter 65 yog hais txog Hmoob Hnub Hmoob Amelikas Veteran Memorial Day, uas hais txog Hmoob Hnub uas Hmoob yuav tsum tau teev hawm. Nyob rau ntawm tsab peb Congressional Record, Congressional Record yog sau txog peb Hmoob li keeb kwm 100 yam tsav nyob rau hauv Congressional Record uas Hmoob Amelikas Memorial Day ib yam nkaus. Yog li no, nyob rau ntawm peb tsab cai no puav leej hais txog Hmoob Amelikas Memorial Day nyob rau ntawm lub 5 hlis ntuj hnub tim 15 nyob rau ntawm txhua txhua xyoo uas peb Hmoob yuav tsum teev hawm thiab nco txog peb Hmoob li keeb kwm ua tsov ua rog. Hmoob Amelikas Memorial Day 5 hlis ntuj hnub tim 15 nyob rau ntawm txhua txhua lub xyoo, nej cov me nyuam muaj feem yuav tsum tau nrog Hmoob teev hawm hnub no ua ntu zus lawm tom ntej, yog nej li ntiag tug thiab yog nej niam nej txiv nej pog nej yawg li keeb kwm ua ntu zus lawm tom ntej. Nej nyob qhov twg, nyob lub nroog lub xeev twg, nej muaj feem yuav teev yuav hawm peb tsab cai no mus ua nej tug uas yog nej pog nej yawg tsim muaj keeb kwm zoo ua qub txeeg qub teg rau nej cov me tub nyuam thiab xeeb leej xeeb ntxwv tau khaws cia. Yog li no nram kawg no, thov kom nej cov me nyuam hlub nej niam thiab nej niam tseem khov kho, tseem yuav zov nej cov me tub me nyuam. Nej hlub nej niam thiab kom nej niam thiaj li qab siab nrhiav noj nrhiav haus pab nej txhua leej txhua tus lub cuab lub yig, pab txhua tus cov tub cov ntxhais, tub nyab ntxhais vauv, es nej hlub nej niam thiab kom nej niam thiaj li noj qab nyob zoo. Thov kom nej cov noog muag sib hlub, cov muam hlub cov nus, cov nus hlub cov muam, cov hlob hlub cov yau, cov yau hwm cov hlob. Yog li ib tsoom tub ki xeeb leej xeeb ntxwv sawv daws, kuv tuaj sawv nej txiv cev hais nej txiv li keeb kwm lawm xaus li no lawm xwb. Thov kom Vajtswv Yawmsaub foom koob hmoov rau nej tsev neeg txhua leej txhua tus kom noj qab nyob zoo. Nram kawg no, peb koom haum kuj ruaj rog tsis muaj ib yam dab tsi, muab me ntsis nyiaj txiag tuaj rau nej txhawm tej nuj tej nqi, txhawb nej txiv ntub ntees tseg ntwv puab tas ncej txawb. Li no xwb, thov kom sawv daws noj qab nyob zoo.